Sa bann banann la pe al gagn bate. Alor, nou pas pran zet li. Nou al fer li vinn enn gato, enn ti maspin. Gete kouma nou fer li dan 5 minit. Mo fini plis mo bann banann. Mo met li ladan. Ala, mo bann banann fini plise. Normalman, bann zanfan, ler zot trouv sa banann la, zot pa kontan manze. Me get kouma nou fer zot manz sa. Mo met 2 kwiyer dile. Normalman, ou kapav met enn sel, swa de. Mo met disik ladan, dakor, parski banann la deza dou. Apre, nou pou kraz li, nou met enn tipe lafarinn, nou pou kraz li avek enn batez. Enn tipe lavani, pa tro boukou. Met 1 kwiyer lwil doliv. Vwala. Fini koumans kraze avek zot kwiyer. Kouma fini bien kraze, lerla servi batez, bat li enn kou. Ok? Letan mo'nn preske fini kraze avek mo kwiyer, aster mo pou servi mo batez. Ala. Kraz li bien. Mo trouve li fini bien kraze. Pa met dilo, pa met nanye ladan, aster mo met enn tipe lafarinn. La, aster mo pou servi lamwatie bol lafarinn, mo pou met lafarinn self raising. Mo nek ena pou met li ladan. Mo pa met tro boukou lafarinn, mo pou bat li ansam avek sa la. Vwala, finn met li ladan, aster mo kontign bat. Mo kontign bat. Pa met dilo, mo pa met dilo ladan. Ala, mo fini bat li preske 2 minit. Li preske korek, li bien. Korek la, sa pa enn aster. Korek? Pran enn resipian. Ala enn resipian an aluminium foil. Pas enpe delwil anba ladan. Pas enn tipe delwil. Ki fer zot gato pa pou kole. Ler zot fini pas sa ladan. Fini pase. Lerla zot vid zot gato lor la. Fini gres sa aster. Aster seki mo pou fer, mo pou vid mo lapat ladan. Lerla mo pou organize. Korek? La, aster nek fer enn uniform distribution dan resipian. Ler fini vide. Zot kapav met rezin, zot kapav met koko, zot kapav met badam tou lor la, dakor? Depan zot taste. Bon, normalman nou pa met disik ladan, mo zot trouve, disik nou pa mete. Ek nou pa met lezot kiksoz, nou zis met enn tipe dile, se tou. Bann zanfan, sa bann banann la, zot pa pe al zete, kapav fer li rant dan zot vant dan sa fason. Les mo four sofe a 200 degre pandan 5 minit. Aster lerla, mo met mo gato ladan. Mo les li dan nou four pandan enn 15 minit. Nou gete kouma li vini. Bien, apre enn 10 minit de kwison, zot pe trouv li pe monte. Kouma li sanz kouler, nou pou nek tegn nou four. Pou zot kone si linn kwi, pran enn chopstick, swa ninport ki zafer, nek ris li, la, pou zot pa brile, nek pike, gete si linn kwi. La, zot pe trouve sa pe ankor kole la. Li ankor kol lor chopstick la, savedir li pankor kwi andan la. Refonse, fer li kontign kwi. Li ariv 5 minit, nou reteste ankor enn kou si linn kwi la. Parey, pou evit zot brile, nek ris li andeor, repik enn trou omilie. Zot trouve, sa kou la, li pa sa kole kouma taler la. Me selman, so texture inn preske fini sanz kouler. Savedir le gato, linn preske fini kwi la. Repik ankor enn trou andan anba, li pa otan kole kouma taler la. Korek, isi enn tigit mem, isi la li res pre, li res prop, isi la li ankor korek, isi la li inn kole enn tigit. Savedir, nou kapav les li kwi, kontign so kwison, ena zis 4 minit reste, nou fer li kwi so 4 minit, le gato est prêt. Mo gato inn preske fini kwi aster, nou al gete kouma li vini. E, ler zot tir li, pran zot prekosion pou zot pa brile, ris li la, get gato la inn vinn bien zoli. Zot kapav repike aster, gete. Li pa otan sticky aster. Li preske fini prop partou. Zot kapav fer li partou. Li preske fini sticky. Aster zot tir zot gato. Zot tir li dan zot four. Afin de manier zot pa brile, zot tir zot gato, zot fini pran chopstick, zot ris sa la andeor, chopstick. Lerla zot nek trap sa bien anba. E zot gard li lor latab. Nek tir li, met dan enn pla, nou kapav servi li. Ala, gato la, mo'nn fini prepar li. Zot kapav pran avek enn cappuccino. Dan mo lot video pou montre zot kouma fer enn cappuccino. Sa, zot pa zet li, zot kapav servi li apre. E zot kapav fer ankor gato ladan, zot ena pou lav li. Nou koup gato la, nou gete andan kouma inn kwi. E kouma zot trouve, so textir, li bien bon, li ankor so. Ala, gato la so andan tou bien kwi. Nou pa'nn servi nanye delo, nou pa'nn servi disik, e nou pa'nn zet nou bann banann ki pe gagn bate dan lakwizinn. Nou pe fer lekonomi, nou kapav fer nou zanfan osi manze, konpran inpe, si zot konpran inpe lakwizinn, aster zordi zot pa pou zet nanye bann zafer deor. Se sa gato la, li bien bon. E mersi zot lor aprann kwi.